Mae nifer o bethau sy'n denu pobl i Llanberis ar fore Sul, Llyn Padarn, Tren Bach yr Wyddfa, y golygfeydd Godidog a Bacon Rolls Pizza Eats wrth gwrs. Mae yna gaffis eraill ar gael. Ond dim dyna oedd ar feddwl y 200 oedd wedi heidio yno ar gyfer Her y Ddraig. Nid ras mohoni yn ôl y trefnwyr, ond her rwystr dros 12 km o hyd. Y cyntaf o'i fath yng Ngogledd Cymru. Wel, di syniad da. So 3 mis yn ôl pan i registro, ond rwan, dwi'n gwybod. Dwi'n neud lot o redeg, gwe hanner marathon 10Ks o ddeth, so dwi'n rhywbeth gwahanol, gwybod gwahanol fi, ond di. Lot o fwd, lot o fod y wlyb. Lot o redag, ond hwyl. So ddarn, da chi ddim yn edrych ymlaen ato fo? I dechrau. 3, 2, 1, go! Dail chi, dyma chi! A ddewyd y trefnwyr oedd bod y cwrs yn her i'r corff a'r meddwl, a'r rhybydd oedd paratowch am bopeth ac unrhyw beth. Un peth yw'r rhedeg dros 12 km, peth arall yw gorfod wynebu rhwystr gwahanol bob kilometr. Ychwanegwch ambell i her ffitrwydd hefyd, ac yn dechrau amed doethineb y 200 oedd yn dewis wneud hyn am hwyl. Scary, yndi. A da ni ofyn cyn dechrau, mae'n iawn so ffarm, di. Gael gada dwi'n efo. Dwi'n gwybod sydd fydd am wrth fynd rownd, a blina falle, de, so dwi'n Gobeithio eitha mae'n anoddach, dwi'n mynd yn anoddach. Ac oedd na ddŵr oer hefyd wrth gwrs. Cheeky. Iawn, fe ni wan! Ie, iawn hyd yn hyn, ond oedd y darn mwyaf anodd i ddod, y zigzag. Yn sydyn roedd y cwrs yn codi 300 metr ac yn dilyn hen lwybr y chwarelwyr i chwarel Dinorwig. Oedd dim amser i fwynhau'r olygfa ar y brig chwaith. Roedd na fwy i ddod. Mwy o ddŵr oer hefyd wrth gwrs, tra bod rhai yno jyst i dynnu lluniau. Gwenwch, byddwn ni ddim. Ac os nag oedd hyn yn ddigon ar ôl y rhwystrau, oedd na bobl yn eich rhwystro. Mae'r boes na'n mwynhau gormod, os chi'n gofyn i fi. Gret! Oedd i roi braidd yn y llyn. Oi, heddi yn oed yn llyn. 6 ag o gweithio, dwi'n meddwl. Ie. Mynd i hynny hwnna, bob dim Oedd hi'n arall. hard going o'n fanna. Wel, ti'n mynd i fyny, ti'n dod lawr, ti'n meddwl, gres, ti'n gorffa mynd nes o'na, uffar o'na. Mae'n mynd yn ôl a nôl i fyny wedyn. Dwi'n rhoi i'r rhedag mwy na milltir o blaen. Wedyn mae hynna'n dipyn o achievement. Do, mae'n nghoesa fi di mynd o'n, maen nhw jyst yn crynu o dan fi. Galad, ond o'n efo stitch hanner ffordd rwm, so... Ond oedd o'n briliant, ideal. Blwyddyn nesaf wan.